Sa ibang nasyon, 5 katao gadaan sa panibagong violensya sa India. Sa Latonin Sports, Pinoy boxer na idefensa ang corona. Detalles kan Bareta Enot sa Lado Lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Naka-arestrong Kabikolan in 83 na mga bagong kaso ng COVID-19 sa riyon na iyon ang pinakahalangkaw na narestro sa nakaaging 10 aldaw poon kan Abril 1 hasta Abril 10. Ini nagdara sa total na 824 ang aktibong kaso sa riyon. Sinabi kan DOH Regional Office na sinda naka-arestro man nin siyam na narahay asin sa roon nagadan. Sa 83 na mga bagong kaso, 62 ang sa Camarines Sur, 29 kani sa Naga City, asin 8 sa Iriga City, mantang ang 17 sa ibang banwaan. Ang Albay, naka-aresto man ng 10 kaso, siyam sa Sorsogon, mantang tigsararo man sa Masbate asin Catanduanes. Sinabi kan na DOH Bicol Tracker na sinda naka-aresto man ng 5,937 kaso sa reyon poon kan Marso 2020 asin 239 na ang nagadan. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Sobrang pasasalamat at kaugmahan ni DOH Regional Director Dr. Ernie Vera sa Pitmaster Foundation Incorporated sa sarong bagong ambulansya na itinao kaini sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Iniyan sa pahayag matapos mapirmahan ang Memorandum of Agreement entry kan Pitmaster Foundation as in Department of Health para sa bagong ambulansya na kompleto ng mga ekipahes asin iba pang kagamitan. Pinasalamatan niya si Albay 2nd District Representative Joey Salceda as in Pitmaster Foundation Executive Director Abogada Carol Cruz sa esforsos na magkaiguanin bagong ambulansya ang BRTTH. ang baretang ini hatod sa Indokan, Farex B Complex. tulong para iwas ngalay At pananamlay ng isip, mag-Farex B Complex Daily. Halipot sa naalagad malaman ang pahayag ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda sa mga isyu na nagduluwas na may nagbubusol sa iya na magkandidato para Vice Presidente kan Pilipinas sa masunod na eleksyon. Sayang ipinaliwanag na mas gusto niyang magserbe sa mga nasasakupan niyang konstituentes sa segundo distrito kan Albay as sinabu niya ining bayaan katrokis ang mas halangkaw na posisyon sa gobyerno. Tinawan ni Doon Salceda na kung inkaso man mag-abot ang punto na siya mag-isip ni masalangkaw na kargo sa gobyerno nasyonal, siguradong may iwawalat siya digdi sa segundo distrito. Sa ibang lado, dahil mas siya nagtaon ng detalyas kung si Isay ang posibleng walatan niya kan poder. ang baretang ini hatod sa Indokan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maugmanin marhayan mga babaeng paratanom kan barangay Nakasitas, Buyo, Alabang Puro, Oringon asin Binodigahan sa Piuduran Albay, kaibaan sa indang mga agom na nagsabay naman sa Taranumon Project ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo. Ini matapos sa sinda matauwanan in garden tools na magagamit sa sainang pagtanom sa mga bakanting lote. Sinabi ni Cabredo na ang mga maigos na mga babae asin lalaki, iyo ang mataunin abundansya nin pagkakan sa mga maabot na aldaw. Hindi nagdagpaman ni Cabredo na ipagpapadagos ng matauan ng poder ang mga paratanom dahil antaan mga ini ang magiging futurong heroe sa sustainable agriculture. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tinawan ni paliwanag ni Abogada Carol Cruz, Executive Director kan Pitmaster Foundation Incorporated, na kamautan kan sendang pamayo na si Charlie Atong Ang na ibusol ang mas makaskas na pagatod kan ambulansya o kay ambulance service sa mga beneficiaryos na mantang nailing kini ang transportasyon iyong primerong linya
para maipadagos ang healthcare. Sa sinabi na gusto ni Ang na ang foundation padagos na makatabang para sa efficiente asin mas makaskas na pagbalyo o pagtransportar kan mga pasyente siya man programa sa susug sa health system kan gobyerno. Idunugan pa ni Cruz na puntirya ninda na matauanin ambulansya ang 81 probinsya asin mga DOH-run regional hospital sa entero nasyon. Ang siring na bagay, ipinaluwas ni Cruz matapos i-turn over kan pitmaster ang bagong ambulansya sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital kanakaaging Sabado. Matapos makalusot sa mga enot na proseso, lalo na sa physical agility test, ang natatadang mga aplikantes para sa pagiging Fire Officer 1 sa Bureau of Fire Protection, mapairarom naman sa mas matindi ng kabtang kung saan po niya na aldaw ang sobra sa 180 pang mga aplikantes. Maampang naman sa panel interview kung saan ang mga mahapot sa inda sa paaginin Zoom. Iyo ang mga halangkaw na opisyales kan BFP. Matapos kaini, ang mga makakalusot sa panel interview, yun na ang makompuesto kan final na 117 mga aplikantes na mapipili para magpairarom sa 45 dias sa ensayo sa BFP Training Center sa Ligao City. Iyan ang primerong kabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kaini. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Via! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with APEC. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, apec.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apec.net.ph. APEC, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. I was dying inside to hold it,
diarrhea, wag ka nang kulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fairtrade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdudula ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles yan barata sa Lado Nacional. Nakarestro ang Department of Health nin dugang na kaso nin mga bagong variant kan COVID-19. Sa datos kan DOH, nakarestro nin dagdag na 192 na mga persona na dinapuan kan South African variant. 170 naman ang tinamaan kan United Kingdom variant. 19 katao naman ang sinakob kan P3 variant na enot nang nadiskubre sa Pilipinas asin sa man ang positibo sa P.1 variant hali sa Brazil. Inaprobaran na kan Interagency Task Force ang propwestong gamiton ng text message para sa automatic contact tracing. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque, tinugutan na kan IATF and National Economic and Development Authority o NEDA na gamiton ng Smart Messaging System o SMS para mas lalong pakusugon asin pakarahyon ang paggamit in contact tracing app na staysafe.ph. Dagdag ni Roque na nakatalaan na magkondukta nin inisyal na paggamit kaini sa mga lugar kan Pasig, Antipolo, Mandaluyong asin Valenzuela sa Mayo 1. Sinabi pa ni Roque na sinugo ang Department of the Interior and Local Government na panginutan na ng implementasyon ka nasabing lakdang. Mantang pasado naman ang propostong lakdang kan Tourism Department na magbugtak nin walk-in asin drive-thru na vaccination center sa nayong Pilipino na sa diri kan Paranaque. Miabas tonto,
Sinabi kan Food and Drug Administration na sinda mahaman nin bagong guidelines sa pagtudok nin bakuna kan AstraZeneca nagkaparang aldaw matapos na ang administrasyon nin doses masuspindir para sa mga personang may edad na 60 anyos pa ibaba dalan sa mga naibaratang blood clots. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo na ngunya na simana, magibos sinda nin bagong guidelines may kinaraman sa paggamit kan AstraZeneca. Idinugang pa man niya ng FDA naghahanda na sa bagong delivery kan AstraZeneca vaccine. Sobra sa 3,000 na hospital beds na naidagdag sa mga healthcare facilities sa mga lugar na nasa irarom kan NCR Plus bubble para sa mga pasyenteng tinamaan ng COVID-19. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nasa kabilugan na 3,153 na mga higdaan na idagdag sa mga ospital. Nasa 164 ang mga higdaan man na nasa ICU, 2,222 sa regular beds para sa moderate as in severe na COVID-19 case, asin 765 man ang mga higdaan para sa mild asymptomatic o asymptomatic cases. Dagdag pa ni Roque na dakol na pribado, national asin local government na mga ospital ang nadagdag o nagdagdag nin mga kama para matabangan ang paglangkaw kan bilang ning kaso kan mga pasyenteng tinamaan kan COVID-19. Ang nasabing lakdang saro sa piko-konsiderar kan Interagency Task Force para ipairarom sa Modified Enhanced Community Quarantine sa NCR Plus. Medyo mareray na ang kamugtakan kan salud ni Presidential Spokesman Harry Roque tulong aldaw matapos ining maidara sa ospital dalan sa COVID-19. Sayang sinabi na maray na siya matapos magtumar nin bulong. Idinungan pa man ni Roque na day pa man siya pwedeng makalawa sa ospital dalan ta apat pang vials nin remdesivir ang kanakaipuan na itudok sa iya. Sayang sinabi na siya posibleng makalawa sa ospital sa Webes pa. Nag-abot na sa nasyon ang karagdagan na 500,000 na dose ng Sinovac vaccine na gikan sa China. Enot nang na-deliver sa nasyon kan Marso 29 ang primerong order na CoronaVac vaccine. Mantang naresibi naman kan nasyon ang duwang batch nin bakuna na donasyon kan China. Mantang piglalauman na mag-abot ngunya na Abril o Mayo ang Coronavirus Disease 2019 vaccine na Sputnik gikan man sa Russia. Bareta hali sa ibang nasyon, gadan 5 katawo sa panibagong violensya sa West Bengal, India. Sigun sa pulisya, para sa mga nagadan, 4 na iba pa na erido sa pambabadil haranay sa sarong polling station sa Coach Bihar District. Magigarumduman na nagpuon ang eleksyon kanakaaging bulan asin matatapos ini sa Mayo kung sain saro sa mga may dakol na botante ang West Bengal. Barata sa lado nin sports, na mantinir ni Jerwin Ancahas ang titulo sa IBF Super Flyweight matapos niyang daugon si Jonathan Rodriguez kan Mexico sa sainang laban sa Mohegan Sun Arena sa Connecticut sa Estados Unidos. Matarayong pong naipaglaban ni Ancahas ang siyang korona sa ikasyam na beses sa paagi nin unanimous decision kan mga huwes. Nakakuan Pinoy boxer nin 115, 116 asin 117 na puntos halis sa mga hurado matang 112, 111 asin 110 naman kay Rodriguez. Mientras tanto sa tuyang baretang sarong 90 anyos na Haponesa ang paragos na nagtatrabaho sa sarong kompanya pa kan 1956 ang nakaresibi nin Guinness World Record bilang world's oldest office manager. 26 anyos si Yasuko Tamaki kan magpuon na maging empleyado kan Sunko Industries sarong construction supply company sa Tokyo, Japan. Ngunyan na 90 anyos na siya, 5 aldaw sa sarong simana, asin 7 oras sa sarong aldaw, pamanggirara siyang nagtatrabaho sa opisina. Sinabi ni Tamaki na natanyog ang sa iyang buot kan maresibi niya ang certificate halis sa Guinness. Deman niya pigdalauman na matatawan siya kan siring na honra dalantaan makapagtrabaho ng sobra 65 anyos sa kompanya aro kan Sunko Industries sarong dakulaw ng honra para sa iya. Sa Mayo, gigibon ang 91st birthday ni Tamaki, asin de man lamang nagsasabog ang isip o nagpasabong sa isang isip na siya magretiro na.
Showbiz Balita. Showbiz Balita. Nagpasiring na si Rabia Mateo sa Estados Unidos para magpartisipar sa Miss Universe 2020 beauty pageant. Siyang sinabi na talagang pigandaan niya nin husto ang laban na ini. Tangang makamtanan ni kalimang corona para sa Pilipinas. Kasabay niya si Miss Universe Philippine Creative Director Jonas Gaffud. Nanggana si Rabia kan Miss Universe Philippines kan Oktubre 2020 mantang ang Miss Universe 2020 pageant mangyayari sa Florida sa Mayo 16. Bareta, saludo ng saludo. Makita sa News Base si Mar de la Mar Kamen. Go ahead, Mar. Ang pagkakanin regular kan maniba-ibang pagkakaan asin sutama sa ng sukol ang pinaka the best na formula para sa healthy diet ang pagpalyar sa pagkaon lalo na nin pamahaw pwedeng magresulta sa out of control hunger na may resulta man sa overeating. Sabi ka mga eksperto na ang pag-snack in between meals makakatabang na mapugulan ang gutom alagad ang pag-snack na dapat na isalida sa o dapat ipagsalida sa proper meals. Ang pagtuunan ng atensyon sa portion size makakatabang na dahil magkonsumo ng dakula na calories asin nagtataon ng permiso na kaunon ang gabos na pagkaon na enjoy kita. Tandaan, there is nothing more than wealth but health. From Newsbase Mardela, daing iba. Ultimo sa detalles kang Bareta, ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa Legazpi. Magandang umaga po para po sa kalagayan at pagtaya po na ating panahon ngayong araw, April 12, 2021. Kasalukuyang nakakaapekto sa ating bansa ang tinatawag po nating easterly, so yung mainit na hangin na nagmumula sa may dagat Pasipiko. Samantala, dito po sa atin sa Bicol, ngayong maghapon, mari po nating maranasan ang mainit at malinsangang panahon. Ang bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan o pagkidlat pagtulog. Katamtaman hanggang sa malakas ang ating hangin na magmula sa may silangan hanggang sa ilagang silangan ng Iral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At sa kasalukuyan, wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol Region. At samantala, may binabantayan nga po tayo isang low pressure area na nasa labas po ng ating Philippine Area of Responsibility. At ito nga po ay inaasahan nating maging isang ganap na bagyo sa susunod ng 3 araw. At sa kasalukuyan, wala pa po itong magiging direktang epekto sa alimang bahagi ng ating bansa. At ang ating inaasahang agwat ng temperatura sa maghapon nasa 23 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw ay sumikat kaninang 5:35 ng umaga at ito'y muling lulubog sa ganap na 5:57 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DOST, Janice Rosero ng Puulat. Yan mga tugong nga detalles kay mga Bareta ngunyan na Lunes. Sa pag-aaral ni Mardela sa Newsbase, Ramar Tanay sa lado teknikal asin Pag-asa Legazpi. Kami po nagatod kan Bareta. Ako si Chi Antivola. Ako po si Edwin Terrell na magsasabing mabalos kung sinong pag-antabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Lahat tayo may